Gang, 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 gang. Yuh already know what time it is, yuh know. Yuh know what happen when yuh done inna di lab already. Yuh see mi, come to di maddest reaction channel. Yuh see mi, di baddest reaction channel, never di saddest reaction channel. Yuh done know what time it is, yuh know. Di Don back inna di lab. Yeah, man, and wi deh yah wid none other than Mister Dunce himself, Mister 39 himself, Mister Foot. Hey, yes, yes, wi deh, wi deh. None other than Jamal. Dat link up wid Good Good Production. Yuh see mi? And wi check it out. Di one dat name Rich Out. Rich Out. Yuh see dat put up inna a bumba G-Wagon. Yuh see mi? A seh, yeah, a di G-Wagon. Dat's weh dawg a deal wid. Yuh see mi? A seh, yeah, man, wi nuh hold up di vibe much longer. Yuh see mi? A seh, wi deh wid Jamal, Mister Dunce himself. A see weh dawg, what banger dawg have fi wi today. Jamal, Rich Out, let's get it. Yo, Zum. Brand new day now. Look like piece a money mek. Jump up. It's a brand new day. Yuh see mi? Yuh seh piece a money mek, dawg? Yeah, no. Look like piece a money mek. Piece a money mek, man. Fresh. Fresh. Oh, yeah, ladies. Yeah, yeah, but, yeah. Yuh know mi nuh haffi seh 40 words, 'cause 39 good. Wi nuh haffi seh 40 words, 39 good. Believe. Believe. Dunce out fi true, and everybody know that. A big Benz mi drive, I never Probox. Dem twist fi true, but a nuh Kodak. Hennessy mi drink fi tea, dat a nuh. Dunce out fi true, everybody know that. Big Benz wi drive. Ah. Believe. Listen. Dunce out fi true, and everybody know that. A big Benz mi drive, I never Probox. Locks dem twist fi true, but a nuh Kodak. Hennessy mi drink fi tea, dat a nuh soda. Hear dat, big Benz wi drive. A nuh Probox, locks dem twist fi true, a nuh Kodak. A want yuh any fi tea. A Probox, locks dem twist fi true, but a nuh Kodak. Hennessy mi drink fi tea, dat a nuh soda. Big foot jacks and mi go pon a phone. Blue soap and rag, mi beat fi chop di goon, yeah. Yuh nah bang do di blue soap and rag, yeah, go so come. No, no, when I say blue soap, it is no bloodclaat. I know be that, bro. Long time people, yuh know, when people run out a bearded soap or freaking, I'm about to say, bumba, mi a lost word right now. Dem run out a bloodclaat bearding soap or dem run out a dem bumba. What's wrong with me? Liquid soap, dem bearding soap. Yuh see mi? A seh dem use di blue soap. Yuh see mi? And a fi laundry. Yuh see? Soda, big foot jacks and mi go pon a phone. Blue soap and rag, mi beat fi chop di goon, yeah. Yuh nah bang do di maths, go get a ruler. Prada mi beat fi days, I never Puma. Bang go do di maths, get a ruler, youth. Rich out. Yeah. Living like fraud, I'm a billionaire, kill me and my friend dem we know. Yeah, yeah. Look pon we now. Yuh mean, man, dawg, big gold chain pon same rocking their Marys outside pon di either north or east coast, it all depend. Yuh see mi now, Villa? Fraud, I'm a billionaire, kill me and my friend dem we know. Yeah. Look pon we now. Yes. Cool and big house. Cool and big house. Bloodclaat button pon di key gate, fly with di remote. Easy now, man. Easy now, man. Talk to dem. Talk to dem. Yuh see mi? Press di button, man. Door open up, lift up. Yuh see mi? A seh, beast dat. Hey, talk. Cool and big house. Zoom press di bloodclaat button pon di key gate, fly with di remote. Zoom press di, yo, I'm tears, press di blow button, man. And door fly from with di remote. I want to a different lifestyle, di dawg seh, man. Talk. Zoom press di bloodclaat button pon di key gate, fly with di remote. Left di dial a ring out. And when mi pray for every morning when mi wake up, mi do what mi haffi do fi mek di paper. Yes. We live di modest life, it haffi pay for. Yes. Mi been a pray fi drive on a Di man we wake up, man, we do what we haffi do fi get di paper, man. I want to, man, fi live a modest life. Yuh see mi? A seh we deh pon di grind, yuh know. Whether we a build we own thing, whether we a chop di line, whether we a work a 9 to 5, whether we a hustle pon di side, whatever we got to do, yuh see mi, we do it as we wake up, we put we all into it, yuh see mi? A seh, and we stay consistent, yuh see mi? A seh, nuff people nah go see di vision, yuh know, but we see di vision, a we God give di vision. Yuh see mi? So dem nah go see di vision until, yuh ever hear, dem nah go see it till we do it. Dem nah go see it till yuh do it. Some a dem gwaan judge from di sideline. So when di ting build up, yuh go hear dem seh, "Oh, we know yuh coulda do it long time. We believe inna yuh." And yuh never show no support. Move up. Morning when mi wake up, mi do what mi haffi do fi mek di paper. We live di modest life, it haffi pay for. Yes. Mi been a pray fi joy for di neighbor. Yes. Hater, drain yuh energy like data. Yeah. Hater, deliver for Haters drain yuh energy like data. That's facts. That's why yuh gotta stay far. Gotta stay far, man, and focus. Yuh see mi, we nuh run down. Yuh see mi, we nuh run down clout, yuh know. And we nuh beg friend, yuh know. We just stay inna we own lane and do we ting, yuh know. Yuh see mi, and seh, and we watch who we tell we dreams to. 'Cause dem will drain di energy. Yuh see mi? Dem will block yuh blessing. Yuh see mi, I seh? Di neighbor, hater, drain yuh energy like data. Waiter, deliver food when mi mail pack. Realtor, collect yuh food and go and save that later. Mi put a big house side a mi neighbor. Yeah, realtor collect di food and go and save that later. Mi put a big house next to mi. Hey, easy when dem think seh yuh nah invest di ting, yuh know. And yuh nah do it, but dem go and think what dem a think. Yuh see mi, till di ting just drop, boops. One day it drop, boom, pon dem head top. Yuh see mi, dem, dem surprise. Yuh see mi? Save that later, mi put a big house side a mi neighbor. Remember we do it from black of di class. Yes. Dem seh di dunce couldn't do it at all. Used to deh pon di line every week a call. Now people line up and wait fi mi perform. Couple We do it from back of di class, and dem seh we couldn't do it at all. Talk to dem. Although we deh at di front a di class, yuh see mi, mi deh so mi sit at di front, mi sit at di middle, mi sit at di back. Anywhere mi deh, 'cause mi still a go, yuh see mi? Still a go excel, no matter weh mi deh. Yuh see mi? Used to deh pon di line every week a call. Now people line up and wait fi mi perform. Yeah. Couple bad bitch inna Ibiza par. And di dunce clean off inna Louis Vuitton. Yes. Bust a buckle a Hennessy fi mi friend dem weh gone. Mi still deh up pon di gravel and a defend mi talk. And mi nuh pretend mi dawg. Mi have mi money, everybody haffi see seh mi dawg. Yeah. Mi put di Rollie pon mi wrist, that is a gift from di past. Mi put di powder inna pan fi di amigo she pass. Mi Easy, that went crazy on that verse right there, dawg. Yuh see that? Yuh see, man? Bitch inna Ibiza par. And di dunce clean off inna Louis Vuitton. Bust a buckle a Hennessy fi mi friend dem weh gone. Mi still deh up pon di gravel and a defend mi talk. And mi nuh Bust a buckle a Hennessy fi mi friend dem weh gone. Mi still deh up pon di ground. A defend mi talk. Watch out. Pretend mi dawg, mi have mi money, everybody haffi see seh mi dawg. Mi put di Rollie pon And mi money, everybody haffi see seh mi dawg. I want yuh. Put di Rollie pon what? That is a gift from di past. Mi put di powder Put di Rollie pon di wrist. That is a gift from di past, brother. Easy that one. Fi all a di things deh, dawg, big chew, dawg. Yuh dawg put a Rollie pon it. That is a gift from di past. 'Cause it been a work from di past fi achieve it now. Yuh see mi, I seh? Mi put di Rollie pon mi wrist, that is a gift from di past. Mi put di powder inna pan fi di amigo she pass. Mi take di risk, mi rich a fuck and dem a seh mi rich. Seh mi put di powder inna pan fi di amigo she pass. Yuh get it? Yuh get it? Put di powder inna pan, a coke it a talk bout right now, yuh know, drugs man talk bout, yuh know, amigo, fi mi friend dem ship off. Mi put di coke inna di pan fi mi amigo ship off. Mi put di coke inna di pan fi mi friend dem ship it off. Yes, go on, Joe. Di amigo ship off. Mi take di risk, mi rich a fuck and dem a seh mi retard. Mi Yeah. make di history as a dunce, look how mi broke di record. Dem seh mi rich a fuck, dem think mi retarded, like mi nuh know weh mi a do. Mi make di history as a dunce, look how mi broke di record. 9.5 when mi go fi di bag. Your girl see di designer, dem man a scan di tag. She seh di dunce. Man seh 9.5 when mi go fi di bag. Yuh see mi, I seh, she see di design and a scan every tag, mama, and count it up inna her head. I seh, yo, that all. Go on. Di designer, dem man a scan di tag. She seh di dunce dem richer. Yes. Living like fraud, and mi been inna game, me and mi friend dem winner. Win out. Look pon we now. Look pon we now, man. Cool and bigger. Zoom press di bloodclaat button pon di key gate, fly with di remote. With di remote. Yes, man. Left di dial a ring out. Oh. Dial a ring out. So rich, a real motherfucker. Dial a ring out. Yeah. Zoom press di bloodclaat key pon di. Look at my ring. Look at my wrist. Rich. Real rich. You know what I mean? Jamal, Rich Out. That's a vibe. That's a vibe. Yuh done seh, yuh done, Mr. Adonis always have a vibe, a banger man drop, yuh know. Yuh see mi, I seh, big up yuh dawg, man. To yuh. Imagine being able to. Yeah, man seh zoom, press di blow button. Door fly from di car remote. Look yah now, we rich out. Gwaan now, man. Jamal, reach out. That's a vibe. Let mi know anything bout dat one deh. Yuh see mi a seh, dem done do it from back a di class. Rich dem think we retarded. 9.5 when we go pick up di bag, yuh gyal a scan every tag when she see di designer. Hey, yo, let mi know wah yuh think about this. Yuh see mi, dat put di powder inna di pan fi di Migos dem a ship out. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yo, let mi know wah yuh think bout dat one, guys. Let mi talk about it. Yuh know what I'm saying? Chop it up in di comment section. Yuh done know. Down with the vibes. You already know. We're killing it. Let's get it. Till next time. Take care of yourself and each other. Love you guys. I'm out.